Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur masih dapat menekuni majlis ilmu yang hari ini merupakan kelas kita terakhir untuk sesi 2013. InsyaAllah kita akan jumpa lagi kalau panjang usia 6 Januari tahun 2014, InsyaAllah. Nah, pelajaran kita pada hari ini yaitu pelajaran 30, giliran Al-Hadis, di bawah tajuk wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. An Abi Naji Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu qala wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighah wajilat minhal qulub wa zarifat minhal uyun faqulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatun muwaddi' fa'ausina qala usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'ah wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun habashi wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Terjemahan hadis dari Abi Najih Al-Irbad. Ada sedikit kesalahan dalam tulisan Arabnya. Najih ha bukan ain, tersalah. Najih ha macam jim tanpa titik, ain itu diganti najih. Jadi an Abi Najihil Irbad, itu yang Ustaz tadi agak teragak nak baca, sebab itu tidak ada nama orang Najih, tapi Najih orang yang berjaya. Ustaz ulang, dari Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu an, katanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menasihati kami dengan suatu nasihat yang sangat berkesan sehingga timbul rasa gerun di hati kami dan mengalir air mata kami. Sedih. Kami berkata, ya Rasulullah, ini seolah-olah nasihat perpisahan. Mau'izah muwaddi', dari kata wida'. Mau'izah, nasihat. Ya Rasulullah, kami dengar hari ini seolah-olah ini nasihat terakhir atau nasihat perpisahan. Maka berwasiatlah Tuhan kepada kami. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, aku berwasiat atau berpesan kepada kamu, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan mendengar dan taat atau patuh, walaupun orang yang menyuruh kamu itu seorang hamba sahaya berbangsa Habsyi. Sesungguhnya sesiapa di antara kamu yang hidup, niscaya dia akan melihat banyak perselisihan yang akan terjadi. Oleh sebab itu, berpegang teguhlah kamu kepada sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin yang mendapat petunjuk sesudahku. Gigitlah ia, yakni sunnah-sunnah itu dengan geraham, dan hindarkanlah olehmu mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama,
karena sesungguhnya semua bid'ah adalah sesat. Hadis hasan sahih riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut adalah syarahan hadis. Kalau tadi terjemahan, maka berikut ini adalah syarahan hadis. Sama tak untuk Al-Quran yang dipanggil tafsir? Sama. Untuk Quran tafsir, untuk hadis syarah. Bahagian pertama hadis dari wasiat baginda, usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'ah wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun habasyi. Hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan mendengar dan taat atau patuh walaupun orang yang menyuruh kamu itu seorang hamba sahaya berbangsa Habsyi. Mendengar dan taat disebut setelah perintah takwa. Mendengar dan taat disebut setelah perintah takwa. Ittaqullah wasma'u wa ati'u. Dalam ayat lain, takwalah kamu kepada Allah, dengarlah dan berwasiat dan taatlah. Dan dalam hal ini Nabi bersabda atau berwasiat, usikum bitaqwallah wasam'i wa ta'ah. Maknanya dengar dan taat itu disebut setelah perintah bertakwalah pada Allah. Apa rahasianya? Setelah takwa baru disuruh dengar dan taat. Ini seolah-olah memberi makna, kata ulama hadis. Ini seolah-olah memberi isyarat bahwa ketakwaan seseorang kepada Allah hanya dapat dicapai setelah seseorang banyak mendengar dan taat atau patuh terhadap apa yang didengarnya. Sebab takwa, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, semua kita tahu menurut definisi yang padat, pendek, komprehensif, adalah takwa menurut definisi Sayyidina Ali, al-imtithalu bil awamir wal jitinabu bin nawahi. Takwa ialah buat apa yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang. Betul tak? Suruhan tidak akan sempurna bila kita tak dengar arahan. Arahan siapa? Allah. Takwa mesti pada Allah. Dengar maknanya dengar cakap Allah. Begitu juga larangan-larangan Allah tak akan sempurna kita jauhi kalau kita sendiri tak tahu, tak dengar. Itu maksudnya. Disebut terlebih dahulu bertakwalah pada Allah, kemudian disusuli oleh mendengar dan taat, memberi isyarat seolah-olah derajat ketakwaan tidak mungkin tercapai oleh seseorang kalau dia sendiri orang yang tidak suka mendengar dan tak mau mematuhi apa yang dia dengar. Walaupun hakikat ini tidak mutlak, tidak semua yang kita dengar wajib kita patuhi. Kita hanya wajib patuhi mana yang lebih baik. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam satu hadis pernah memberi teguran cukuplah seseorang itu telah melakukan dosa bila dia cakap apa saja yang dia dengar. Walaupun di sana bukan taat tapi cakap. Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, seseorang itu dikenakan dosa bila dia cakap saja setiap apa yang dia dengar.
Maksudnya, perlu tak apa yang kita dengar kita seleksi dan tapis dulu? Apatah lagi, setiap dengar patuhi, buat. Setiap dengar kita buat. Setiap dengar kita buat. Lagi teruk. Dan Ustaz melihat di sinilah puncanya fitnah. Dengar pula daripada golongan yang memang anti pihak tertentu. Kita dengar saja bahawa pihak tertentu itu tidak betul, langsung kita ambil kerana dia guru kita. Kita mulalah akhirnya melabel. Oh, itu tak betul, itu sesat, itu sesat. Betul tak? Sekedar dengar, lalu kita ambil. Dah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala memberi kita panduan dalam surat Az-Zumar 17-18. Ustaz selalu sebut ayat ini. Yang kesimpulannya, bapa-bapa dan ibu-ibu, kalau ingin mendapat hidayah Allah, ikuti kehendak ayat ini. Tolong ikuti. Fabashir ibadil ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanah ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Sampaikanlah wahai Muhammad berita gembira itu kepada hamba-hambaku yang mendengarkan perkataan lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya. Mereka itulah orang-orang yang telah diberi Allah petunjuk atau hidayah, dan mereka itulah orang-orang yang mempunyai akal. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Ayat di atas menjelaskan bahwa kalau kita benar-benar menginginkan hidayah Allah dan digolongkan sebagai orang yang berakal, maka kita mestilah banyak mendengar, dan selanjutnya terhadap apa saja yang kita dengar, kita mestilah menyaring, membanding terlebih dahulu mana di antara perkataan atau pandangan itu yang paling baik. Lalu kita ambil mana yang paling baik. Perkataan yang paling baik ialah perkataan Allah, dan hidayah yang paling baik adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu mengawali pidatonya, ucapannya, tolong ikuti, inna khairal kalami kalamullah wa khairal hadi huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Artinya, sebaik-baik perkataan adalah perkataan Allah, dan sebaik-baik hidayah adalah hidayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, apabila ada satu pandangan, ayat Quran cakap lain, hadis Nabi cakap lain, atau dengan kata lain, ada satu pandangan yang bercanggah dengan Quran dan Sunnah, kita sepatutnya ingin dapat hidayah, mesti ikut yang mana satu? Yang ada sumbernya dari Quran dan Sunnah. Betul tak? Itu yang terbaik. Ustaz buat bab contoh mudah sajalah. Seorang ustaz kata rokok itu haram. Dia bawa dalil, watul wala tulqu bi aidakum ila tahluka, jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan. Betul tak semua doktor sepakat bahawa rokok merosak kesihatan? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak menyebut. Golongan kedua pula mengatakan makruh. Ustaz yang lain pula kata makruh, karena tidak dapat
nas yang qat'i. Qat'i maknanya yang putus, yang menyebut perkara itu dalam Al-Quran dan Sunnah. Memang tak ada. Sebut rokok itu tak ada sebagaimana disebut khamar. Khamar arak ada tak? Tapi rokok tak ada. Okey. Kesimpulan yang dapat diambil daripada larangan tadi dalam Quran dan Sunnah, dia akhirnya cenderung pada makruh. Ustaz ketiga pula kata sunat merokok. Kalau kita ambil nomor satu, ada dalil tak? Ambil yang kedua, ada dalil tak? Lalu kita umpamanya cenderung pada pendapat yang ketiga. Ini susah. Yang ketiga susah. Yang kedua boleh tahan lagi. Walaupun banyak ulama mengatakan cenderung kepada yang pertama. Maksud Ustaz, apa saja yang kita dengar, silakan dengar. Tapi untuk kita ikut dan jadi pegangan kita, perlu tak kita seleksi, saring, pilih mana yang terbaik. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kebenaran yang wajib kita patuhi tanpa melihat siapa yang memperkatakannya. Walaupun dari hamba sahaya. Orang kafir ada dua jenis. Ahli kitab dan musyrikin. Okey, sebelum sampai bab ini, Ustaz rasa perlu juga Ustaz jelaskan sedikit begini. Imam Ibn Taymiyah di dalam kitabnya Tafsir Al-Kabir menyebut, syarat pertama untuk mendapat hidayah Allah, untuk diklasifikasi sebagai orang yang berakal serta mendapat berita gembira, hendaklah orang itu suka mendengar. Dalam bab mendengar ini, Imam Ibnu Taimiyah membagi manusia bila dibagi berdasarkan suka atau tidak suka mendengar, manusia terbagi 4, kata beliau. Ada yang tidak suka mendengar. Ada yang suka mendengar tapi tidak faham. Yang ketiga, ada yang suka mendengar, faham tapi tidak mengamalkan. Yang keempat, ada yang suka mendengar, faham, mengamalkan, mendengar dan mengamalkan. Kalau Ustaz boleh tambah satu lagi, yang terbaik, yang suka mendengar, faham, amalkan dan sebar-sebarkan. Betul tak? Sebab semua insan kan wajib berdakwah. Innal insana lafi khusrin illa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan kita tergolong ke dalam golongan yang terakhir tadi. Apalagi menurut Abdullah bin Al-Mubarak, adab-adab dalam belajar ada 6. Adab belajar menuntut ilmu ada 6. Pertama, niat yang ikhlas. Yang kedua, faham. Yang ketiga, yang kedua dulu istima', mendengar dengan tekun. Pertama apa tadi? Niat kita mesti ikhlas menuntut ilmu. Yang kedua, istima', mendengar dengan tekun. Baru yang ketiga, al-fahmu, faham. Baru yang keempat, al-hifzu, iaitu simpan pada memori, ingatan, seberapa yang boleh. Baru yang kelima, al-amalu, apa yang kita dah simpan dan kita ingat, kita amalkan. Baru yang keenam, kita sebar-sebarkan. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz nak tanya,
Dalam kita mendengar, lalu kita mengikut mana yang terbaik. Ukuran mana yang terbaik berdasarkan siapa yang cakap atau berdasarkan kekuatan hujah? Siapa yang cakap atau kekuatan hujah? Kekuatan hujah. Itu sebabnya Nabi ada sebut, walau yang menyampaikan kebenaran itu hamba abdi berbangsa Habsyi. Betul tak? Dari sudut status dia low class dalam pandangan manusia, tak kisah. Itu sebabnya Ustaz tambah di sini dengan satu pemahaman yang Ustaz dapat dalam surat Al-Bayyinah. Ini dia. Kebenaran yang wajib kita patuhi tanpa melihat siapa yang memperkatakannya, walaupun dari hamba sahaya atau hamba abdi. Orang kafir ada dua jenis, ahli kitab, Yahudi, Nasrani, dan musyrikin selain ahli kitab seperti Hindu, Buddha, Majusi dan lain-lain. Ahli kitab menolak kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena baginda bukan Bani Israel. Maknanya mereka hanya menerima kebenaran dari bangsa mereka. Mereka tak mau terima bila kebenaran itu disampaikan oleh bangsa lain. Okey. Sedangkan musyrikin pula menolak karena ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sesuai dengan ajaran dan adat istiadat nenek moyang. Kita umat Islam dilarang keras menolak kebenaran atas dasar itu semua. Atas dasar karena yang menyampaikan itu tidak sebangsa dan sesuku dengan kita, tak boleh. Kita menolak kebenaran karena apa yang disampaikan itu bercanggah dengan adat istiadat nenek moyang juga tak boleh. Betul tak? Ayat ini memberi kita suatu pengajaran. Dalam masyarakat kita tanpa disadari, masih wujud lagi sifat-sifat kedua-dua jenis orang kafir itu. Sila renung dan ambil iktibar. Awal surat Al-Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara. Orang-orang kafir yakni ahli kitab dan orang-orang musyrik mengatakan bahawa mereka tidak akan meninggalkan agamanya sebelum datang kepada mereka bukti yang nyata. Lalu Allah explain bukti yang nyata yang mereka tunggu-tunggu itu, yaitu seorang Rasul dari Allah, yakni Nabi Muhammad, yang membacakan lembaran-lembaran yang disucikan, yakni Al-Quran. Kata musyrikin Abu Jahal, Abu Lahab dan puak-puaknya, kami tidak akan tinggalkan agama menyembah berhala sebelum datang bayinah. Yahudi dan Nasrani pula ahli kitab, kami tidak akan tinggalkan agama kami Yahudi dan Nasrani sebelum datang bayinah, yaitu Muhammad dan kitab. Tapi ternyata begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus, ahli kitab reject, musyrikin juga reject. Apa sebab? Ini dia. Ayat ini mengandungi beberapa pengajaran kepada umat Islam. Antara lain, pertama, orang-orang kafir terbagi kepada dua golongan. Pertama, ahli kitab yakni Yahudi dan Nasrani. Kedua, musyrikin yakni selain ahli kitab seperti Hindu, Buddha, Majusi, penyembah berhala dan lain-lain. Pengajaran kedua, kedua-dua jenis kafir tersebut berjanji akan meninggalkan agama mereka masing-masing jika telah datang pada mereka bayinah, yaitu bukti yang nyata. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala sendiri menafsirkan makna bayinah dengan Rasul utusan Allah yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membaca Al-Quran. Hadirin dan hadirat barangkali masih ingat, ini yang dipanggil dengan tafsir Quran dengan
Quran. Betul tak? Tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya bila ayat Quran ditafsirkan sendiri oleh Allah Azza wa Jalla. Yang keempat, setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni bayinah muncul, ternyata kedua-dua jenis kafir tersebut enggan menerima ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas sebab-sebab tertentu. Apa sebabnya? Yang kelima, ahli kitab enggan menerima ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana Nabi Muhammad bukan Bani Israel tetapi bangsa Arab. Sedangkan orang-orang musyrik enggan menerima ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana ajaran baginda telah membawa ajaran bercanggah dengan ajaran nenek moyang mereka. Yang keenam, sikap kedua-dua jenis orang kafir di atas masih wujud pada setengah orang Islam. Ada di antara mereka yang menolak kebenaran hanya kerana pendakwah tidak sebangsa dengannya, dan tidak pula yang berani menolak kebenaran hanya karena bercanggah dengan adat istiadat nenek moyang. Ada yang enggan menerima kebenaran kerana penyampai itu bukan orang Malaysia asli, tambah asli lagi. Ada pula jenis umat Islam tidak menerima kebenaran walaupun disampaikan ayat Quran dan Sunnah karena ia bercanggah dengan amalan nenek moyang. Setuju tak? Hadirin dan hadirat, tanpa disadari sifat ini ada pada setengah umat Islam Nusantara. Oh, dia itu bukan orang Malaysia, dia orang India, dia orang Afrika, dia orang Arab. Tidak. Mudah-mudahan dengan adanya TV Al-Hijrah, betul tak? Pendedahan dah mula dah. Orang dari Amerika, orang Arab, Masya Allah, macam-macam orang sudah bercakap tentang Islam di dalam TV Al-Hijrah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketujuh, kebenaran ialah segala yang datang dari Allah, yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, tolong ikuti Al-Baqarah 147, Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu, oleh sebab itu janganlah kamu ragu-ragu lagi. Yang ke-8, oleh itu umat Islam dinasihatkan agar menerima sepenuhnya segala yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni Al-Quran dan Al-Hadis yang sahih. Ustaz sebut sahih ya, bukan semua hadis. Sebab jika mereka enggan berbuat demikian, berarti besar kemungkinan pada sisi mereka telah wujud salah satu dari dua sifat kafir di atas. Na'udzubillah min zalik. Tambah sedikit sebelum kita masuk poin yang kedua. Kaedah dalam ilmu tafsir dan dikatakan sebagai salah satu kaedah utama dalam ilmu tafsir. Tolong ikuti. Al-ibratu bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran di dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Walaupun ayat tersebut diturunkan, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin, diturunkan sempena sikap ahli kitab dan musyrikin. Tetapi pengajarannya, betul tak sifatnya umum? Termasuk kita tak? Termasuk kita. Sebab kata ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, manusia masuk syurga ada dua jenis. Masuk neraka juga ada dua jenis. Jenis pertama masuk syurga berdasarkan nama. Betul tak nama-nama yang punya status Nabi dan Rasul sejak Adam hingga Nabi Muhammad confirm masuk syurga? Betul tak? Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Lut, Ibrahim, Ismail, Ishaq, semua masuk syurga. Lalu kita yang tidak ada dalam senarai, ada harapan tak? Ada. Jangan terlalu confident.
Tapi ada, walaupun tidak ada dalam senarai. Melalui apa yang kedua? Melalui sifat. Miliki sifat macam sifat para rasul. Nabi ada tak menyebut 10 orang daripada sahabatnya garanti masuk syurga? Betul tak nombor 1 Abu Bakar, Umar, Osman, Ali? Tambah 6 lagi, Abdurrahman bin Auf dan lain-lain. Oleh sebab itu, ingin masuk syurga, miliki saja sifat macam sifat Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Osman. Dan boleh tak dikatakan bila kita ikut jejak langkah Rasulullah dan para sahabat, itulah dia orang yang berada di atas siratal mustaqim? Boleh tak dengan kata lain, itulah dia pihak Ahlus Sunnah wal Jamaah? Nabi pernah mendefinisikan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tolong ikuti, ma ana alaihi wa ashabi. Golongan yang selamat itu ada mereka yang ikut aku dan sahabat-sahabatku. Nanti semakin jelas mengapa Khulafaur Rasyidin. Kita akan sebut nanti. Siratal Mustaqim pula, barangkali kita masih ingat. Bagus juga karena ini kelas terakhir, Ustaz ingatkan balik. Masih ingat tak tafsir Quran dengan Quran tentang Siratal Mustaqim? Masih ingat? Okey. Ustaz ingat. Bila Ustaz ingatkan lagi ingat. Tunjuki kami jalan yang lurus. Tafsiran Siratal Mustaqim ayat berikutnya, yaitu jalan orang-orang yang Engkau telah beri mereka nikmat. Siratal ladzina an'amta alaihim. Masih ingat? Siapa golongan yang confirm telah mendapat nikmat dari Allah, perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Kita masih kabur. Kekaburan itu Allah tafsir lagi pada ayat 69 surat An-Nisa. Faulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Golongan yang telah mendapat nikmat daripada Allah itu ialah nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Bagi kita umat akhir zaman, tentu saja perlu tak untuk dapat Siratal Mustaqim ikut 4 kelompok tersebut? Nabi-nabi tentu saja bagi kita Nabi Muhammad. Siddiq-siddiq, betul tak yang paling popular mendapat gelaran itu Abu Bakar As-Siddiq? Wahai orang Syiah, disebut Siddiq dulu. Syuhada. Syuhada termasuk tak 3 khalifah berikutnya? Sebab semuanya mati dibunuh dalam menjalankan tugas kekhalifahan. Umar, Osman, Ali, semuanya dibunuh. Betul tak mereka mati syahid? Betul tak? 2 dan 3, Siddiqin dan Syuhada ini paling utama adalah Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Baru salihin, orang-orang saleh. Cuma dulu Ustaz pernah ingatkan, An-Nabiyin, Was-Siddiqin, Syuhada, Salihin. Betul tak? Siddiqin ni Abu Bakar betul-betul di bawah tahap atau derajat Nabi. Baru Syuhada, baru Salihin. Ada makna tak urutan ini? Ada. Itu sebabnya jangan terlalu fanatik orang saleh sampai datang dari Nabi, hadis pun ditolak. Kan itu bermakna ini yang namanya sesat. Ini yang namanya songsang. Bila kita fanatik mazhab dan tuan guru, lalu hadis Nabi kita letakkan di bawah, betul tak itu jadi songsang? Cuma apa yang terjadi bila kita ajak orang kepada sunnah Nabi, kita pula dikatakan songsang. Tak terbalik kod gitu. Betul tak? Kita hendak ajak berfikir. Ayat Quran begitu clear. Betul tak semua yang datang dari Allah adalah benar belaka? Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, kita teruskan dengan poin yang kedua. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin 'addu 'alaiha bin nawajiz. Sesungguhnya siapa di antara kamu yang hidup, niscaya dia akan melihat banyak perselisihan yang akan terjadi. Oleh sebab itu, berpegang teguhlah kamu kepada sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin yang mendapat petunjuk sesudahku. Gigitlah ia sunnah-sunnah itu dengan geraham. Okey, itu terjemahan.
Di dalam wasiat di atas, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menggambarkan bahawa akan terjadi banyak pertikaian dan perselisihan pendapat pada akhir zaman. Manusia sudah tidak lagi berada di atas jalan yang lurus, siratal mustaqim. Karena dipesong oleh siapa? Iblis. Karena diselewengkan oleh siapa? Oleh syaitan. Tetapi alhamdulillah, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang amat kasih dan sayang pada umatnya tidak biarkan umatnya dalam kebingungan menghadapi keadaan itu. Baginda telah memberi bimbingan dan jalan keluar agar mereka senantiasa berada dalam kebenaran dan tidak terjerumus dalam kesesatan. Baginda berwasiat, kalau kamu ingin selamat, maka berpegang teguhlah kamu kepada sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin yang mendapat petunjuk sesudahku. Hadirin dan hadirat, kalau Ustaz tanya, siapa yang telah menetapkan khulafaur rasyidin? Ingat ya, khulafa adalah plural dari khalifah. Khalifah satu, Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar, Khalifah. Kalau kita bentuk jamaknya khulafa, itu sebabnya bunyinya khulafaur rasyidin. Pertanyaan Ustaz, siapa yang menentukan yang menjadi khalifah ar-rasyidin ini? Betul tak baginda wafat khulafaur rasyidin belum diangkat? Nabi ada tak mention orang-orang siapa yang akan menggantinya? Tak ada. Dalam Quran tak ada, dalam hadis juga tidak ada. Pertanyaan Ustaz, siapa menentukan? Ulama. Hadirin dan hadirat, perlu kita tahu, selain rujukan utama, referen utama Quran dan Sunnah, ada tak rujukan tambahan? Dua lagi, ijma' dan qiyas. Ijma' maknanya kesepakatan para ulama. Ulama sepakat meletakkan 4 orang itu sebagai khalifah yang mendapat petunjuk. Rasyidin maknanya yang mendapat bimbingan Allah. Oleh sebab itu penggantinya kemudiannya Muawiyah tak dimasukkan sebagai khulafaur rasyidin karena ia memperturunkan kekhalifahan pada anaknya. Islam tidak begitu. Oleh sebab itu dia tidak dilayakkan dimasukkan di dalam khulafaur rasyidin. Boleh faham? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jangan tanya Ustaz mengapa kerajaan selalu raja itu pada anaknya, pada ini. Tolong jangan tanya Ustaz. Tanya mufti. Tapi Islam meletakkan bahawa Muawiyah itu dia telah membuat satu pembaharuan yang tidak selari dengan kehendak khulafaur rasyidin yang 4 pertama. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, itu sebabnya mungkin kita pernah dengar 60 tahun kemudian setelah wafatnya Khalifah Ar-Rasyidin terakhir Sayyidina Ali, muncul Umar bin Abdul Aziz. Walaupun merintah hanya 2 tahun, itu pun juga mati karena diracun. Memerintah tahun 99, meninggal 101. Betul tak? Maknanya 60 tahun kemudian karena adilnya dia dikatakan sebagai Khalifah Ar-Rasyidin yang kelima. Ada suara macam itu. Baik, kita berbalik kepada persoalan. Jadi bagi kita yang benar-benar beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan bahawa segala bimbingannya dan petunjuk baginda sahajalah yang paling baik, maka kita tidak akan ragu lagi walau bagaimanapun pengaruh negatif yang melanda, kita tetap sahaja
akan mengikuti perjalanan hidup baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih lagi dalam persoalan akidah dan amal ibadat. Selain sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, baginda juga berpesan agar kita mengikuti jejak langkah para sahabatnya, khususnya daripada kalangan khulafa ar-rasyidin atau khalifah-khalifahnya yang telah mendapat petunjuk, khulafa ar-rasyidin. Oleh itu, andai kata ada beberapa amalan yang muncul pada zaman pada khalifah ar-rasyidin, jangan kita terlalu keras atau kaku sampai menuduh bahawa itu bid'ah dan bukan sunnah dan tidak boleh diikuti. Wujud tak tren keras macam itu? Umpamanya salat tarawih secara berjamaah dan menambah bilangan rakaat menjadi 20 rakaat karena ia dipelopori oleh Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Oleh sebab itu berhentilah berbalah tentang bilangan rakaat setiap datang Ramadan. Bagi ustaz itu sikap orang jahil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarawih 11 rakaat, 8 dan 3. Ada riwayat lain 10 dan 3 jadi 13. Baginda salat pada hari pertama, kedua, ketiga di masjid berjamaah. Pada hari keempat beliau tidak keluar. Begitu seterusnya. Mengapa beliau tidak keluar bersama berjamaah? Bimbang manusia akhir zaman mendakwa tarawih wajib hukumnya. Kebimbangan itu membuat beliau tak keluar. Di zaman Umar, setelah melihat orang bertarawih berkelompok-kelompok, akhirnya beliau ambil satu inisiatif, angkat satu imam yang lain berjamaah dengan imam yang satu. Sehingga Umar katakan, nikmatul bid'ah hazihi. Inilah bid'ah yang paling baik. Adakah bid'ah paling baik? Jangan salah faham. Umar tidak membuat bid'ah baru. Makna bid'ah buat sesuatu yang tidak ada contoh dari Nabi. Boleh tak, setuju tak kalau Ustaz katakan sebenarnya Umar meneruskan salat bid'ah sebagaimana yang disyariatkan oleh Nabi? Maaf, maksud Ustaz tarawih. Ustaz sebut apa? Oh ya, memang wajib cuti. Umar, maksud Ustaz, betul tak meneruskan salat sunat tarawih sebagaimana Nabi? Mengapa Ustaz ada nikmatil bid'ah hadhihi? Inilah bid'ah yang sebaik-baiknya. Bid'ah dari sudut Nabi tidak buat secara berjamaah, Umar buat secara berjamaah. Dari sudut itu, bukan sudut mereka salat baru. Salat itu memang sudah wujud di zaman Nabi, yang namanya tarawih atau qiyamul lail atau qiyam Ramadan, semua boleh nama itu. Yang yang Umar create baru adalah dibuat secara berjamaah. Karena kebimbangan Nabi, bimbang tarawih dikatakan wajib, sudah tak bimbang lagi di zaman Umar. Oleh sebab itu Umar kata, buat satu imam berjamaah. Boleh faham maksudnya? Cuma ulama cenderung mengatakan nikmat di sana
maaf, nikmat bid'ah di sana bid'ah dengan makna menurut bahasa, bukan bid'ah menurut istilah. Apa makna bid'ah? Buat perkara baru yang tidak ada contoh di zaman Nabi. Selain itu, Umar tambah dari bilangan 8-3 atau 10-3 kepada 23. Malah di zaman Umar, di zaman Osman ibnu Affan, betul tak Osman ibnu Affan juga Khulafaur Rasyidin? Beliau buat tarawih 36, tambah 3 jadi 39. Sebenarnya umat Islam hari ini, karena Nabi menyebut dalam wasiat terakhirnya menjelang wafat, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafaur rasyidin. Maknanya anda ikut baginda 8 dan 3 atau 10 dan 3, ndak buat 20 dan 3, boleh tak? Ndak buat 26 dan 3 pun boleh. 36 dan 3 pun boleh, iaitu 39. Kita tidak kata ikut 23 saja boleh, sebagaimana yang dibuat di Masjidil Haram Mekah dan Masjidil Nabawi Madinah. Mereka faham dan mereka sangat anti dengan bid'ah. Tapi mengapa mereka buat? Mereka faham hadis ini. Nabi ada tak? Boleh tak dikatakan Nabi telah recommend semasa hayatnya lagi, ikut aku dan ikut Khulafaur Rasyidin? Betul tak? Dengan menyebut Khulafaur Rasyidin, ikut sajalah, tidak berbalah apa. Itu sebabnya kita sangat heran kalau ada yang mengatakan siapa buat tarawih hanya 8 dan 3 sesat. Allahu Akbar. Tidakkah indirectly menyesatkan Rasulullah? Oleh sebab itu, Ustaz cenderung pada pandangan Imam Ibn Taymiyah rahimahullah. Kata beliau, dalam bilangan rakaat tarawih yang manapun, buatlah apa yang kamu termampu. Sebab keadaan manusia di siang hari berbeza. Ada kerja lombong, ada kerja pejabat. Bezakan dari sudut keletihan. Tapi jangan pula buat tarawih witir, tarawih 2, witir 1. Dia ada batas maksimum, ada minimum. Iya. Cuma kadang-kadang orang yang mengejar bilangan rakaat, kadang-kadang kurang raikan tumakninah. Betul tak? Kita berani mengatakan buat 11 dengan tumakninah dan bacaan yang tertib, tentu better daripada 23 rakaat tapi gopoh-gapah, ekspres. Apalagi tarawih, namanya tarawih. Apa maknanya tarawih? Rehat. Dengan istilah lain, relax. Baik, hadirin dan hadirat, nantilah kita sambung lagi bila dekat Ramadan. Dan barangkali inilah rahasianya mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mentakrifkan puak yang selamat, yakni Ahlus Sunnah wal Jamaah, dengan takrifan mereka yang mengikuti aku dan sahabat-sahabatku. Dan adapun istilah gigitlah sunnahku dengan geraham, maksudnya hendaklah kita berpegang teguh dengan walau bagaimanapun keadaan. Berpegang teguh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, adapun poin yang ketiga, yaitu wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dhalalah. Dan hindarkanlah olehmu mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama, karena sesungguhnya semua bid'ah adalah sesat. Ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam wafat, semua urusan agama telah sempurna.
Itu sebabnya dulu Ustaz pernah sebut, betul tak semua Rasul dan Nabi adalah maksum? Apa makna maksum? Terpelihara daripada melakukan dosa. Ustaz pernah sebut satu. Apa dia maksum tambahan untuk Nabi Muhammad yang tidak ada pada Nabi-Nabi sebelumnya? Beliau maksum daripada mati dibunuh. Ada tak Nabi-Nabi yang mati dibunuh? Ada, Zakaria dan anaknya Yahya. Tapi Nabi Muhammad maksum daripada mati dibunuh. Maksudnya mati yang belum masanya untuk mati. Sebab apa? Beliau Rasul terakhir. Ajaran beliau betul tak berkuat kuasa hingga kiamat. Andai kata beliau wafat sebelum masanya, macam mana umat? Sebab Rasul seterusnya tidak ada yang akan diutus lagi untuk menerima wahyu, menyempurnakan. Apalagi bila kita faham makna ayat ini. Dan ini sesuai dengan firman Allah yang terakhir sekali diturunkan menjelang wafatnya. Tolong ikuti. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pada hari ini telah kusempurnakan untuk kamu agamamu dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku dan telah kuredai Islam itu jadi agama bagimu. Ada tak kenyataan dari Allah dalam ayat ini bahawa pada hari ini telah aku sempurnakan agamamu? Ada tak? Al-yawma, today, akmaltu lakum dinakum. Aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Tak beberapa hari setelah turun ayat ini Nabi wafat. Kalaulah Nabi diwafatkan oleh Allah, Islam sudah sempurna, lengkap, memberi isyarat, perlu tak kita buat penambahan lagi? Dan bid'ah maknanya membuat penambahan. Di situ sebabnya mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan pada akhir hayatnya, hindarkan olehmu mengada-adakan perkara baru dalam bid'ah. Ustaz, bid'ah diambil dari kata apa? Badi'. Betul tak al-badi' itu adalah salah satu al-asma'ul husna? Badi'us samawati wal ard. Ya badi'as samawati wal ard. Apa makna badi'? Allah adalah badi' langit dan bumi. Maknanya Allah mencipta langit dan bumi yang sebelumnya tidak ada contohnya. Langit dan bumi sebelumnya tak ada. Allah bukan meniru apa yang sebelumnya. Tidak. Atas sebab itu Allah dipanggil Badi'. Allah mencipta langit dan bumi yang tidak ada contoh sebelumnya langit dan bumi. Oleh sebab itu, manusia apabila buat bid'ah hari ini, maknanya mereka telah buat amal ibadat yang contohnya tak ada di zaman Nabi atau Khulafaur Rasyidin. Termasuk tak salat hadiah bila orang sudah mati, salat fidyah, kenduri kendara hari ketiga, hari ketujuh, 40, termasuk haul hari ini menjadi-jadi, memperingati 100 tahun dari kematian si fulan, tidak pernah ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Lalu dikategorikan itu sebagai sunnah atau bid'ah? Bid'ah. Kalau lawan tauhid itu syirik, lawan sunnah adalah bid'ah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Imam Ibnul Qayyim ketika menafsirkan ayat
min syarril waswasil khannas, dari kejahatan waswas syaitan. Kata beliau, cara syaitan menggoda manusia ada 6 cara. Dari yang paling berbahaya, kalau tak dapat yang kedua berbahaya, tak dapat yang ketiga berbahaya, baru yang kelima, keenam. Yang pertama sekali, iblis dan syaitan mau agar manusia buat syirik. Betul tak? Dengan syirik semua amal kita jadi hancur. Kalau tidak dapat mensyirikkan orang tersebut karena tinggi dan murni tauhidnya, dia akan masuk jalan bid'ah. Bid'ah dulu. Bila buat bid'ah, betul tak amal terdedah dengan penolakan? Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, kata Nabi. Nabi menggunakan istilah kami, man amila amalan laisa alaihi amruna, amruna bukan amri. Siapa buat amalan yang tidak ikut cara aku, Nabi tak sebut aku, tapi kami, termasuk tak kami itu khulafaur rasyidin. Siapa yang beramal tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. Baru tak mampu mensyirikkan, tak mampu menganjurkan seseorang buat bid'ah, baru jatuh yang ketiga, al-kabair. Apa dia al-kabair? Dosa-dosa besar selain syirik dan bid'ah. Termasuk tak minum arak, berjudi, berzina? Yes. Dia jadi bahaya ketiga. Baru saghair, dosa-dosa kecil. Yang keempat, tak boleh juga orang tersebut digalakkan agar buat perkara mafdul, tinggalkan yang afdal. Apa makna afdal, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian? Yang lebih baik. Afdal yang lebih baik. Afdal maknanya yang lebih baik. Mafdul lawannya, yang kurang baik. Kedengaran azan, rumah pun tidak jauh, badan sihat, tidak ada apa-apa aktiviti. Betul tak? Salat lelaki dewasa khasnya di masjid adalah lebih afdal daripada di rumah. Kadang-kadang di rumah pun salat di bilik masing-masing. Ada isteri, ada anak-anak, tak dikumpul untuk salat berjamaah. Betul tak salat berjamaah lebih afdal dari salat sendiri-sendiri? Lihat sampai ke situ. Iblis itu jangan berjamaah. Dan apabila orang itu pun tak dapat, dia goda dari sudut yang kelima, galakkan yang mafdul, tinggalkan yang afdal. Orang tersebut akan digalakkan buat perkara-perkara yang mubah. Mubah. Apa makna mubah? Habiskan masa dengan perkara-perkara mubah. Sia-sia. Umpamanya petang-petang, Ustaz nak buat contoh lain lah, bukan kartun lagi. Dulu Ustaz buat contoh, cucu nonton kartun jam 5, jam 6. Mak pun, atuk nenek ini numpang sekaki nonton. Walaupun insya-Allah tak dosa lah, tapi syaitan dah menang dah. Apabila atuk nenek itu baca Quran, betul tak besar fadilatnya? Dilekakan begitu, itu pun dah menang. Habiskan masa umpamanya hanya main dam, main apa namanya, Ustaz pun tak tahu, tak pernah main. Main carom ke, main catur ke, tanpa ada apa-apa bayaran. Betul tak? Habiskan masa begitu saja. Lihat apa yang Ustaz maksudkan. Mengapa Iblis suruh syirik dulu, baru bid'ah, baru kabair? Tahu tak sebabnya? Otak Iblis tu brilian. Dia tahu dua benda inilah yang boleh menghancurkan amalan. Betul tak?
Awak salat, awak puasa, tapi awak syirik, musnah. Awak salat, awak puasa, awak bersedekah, tetapi awak buat perkara bid'ah. Betul tak? Dengan bid'ah ditolak lagi. Lihat. Ini yang kadang-kadang kurang disadari oleh masyarakat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ingin ulang balik apa yang Ustaz selalu sebut dalam ilmu akidah. Asas agama Islam dua sahaja. Tolong ikuti. Tauhidullahi wahdah, tauhidut tariqi ilaihi. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Betul tak itu asas agama Islam yang dibawa oleh semua rasul? Betul tak? Yang kedua, sembahlah Allah ikut satu saja jalan. Jalan siapa? Jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Dua prinsip itu, itulah maksud utama dua kalimah syahadat. Betul tak? Aku naik saksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itulah dia prinsip pertama. Aku bersaksi bahawa sesungguhnya Muhammad Rasulullah. Kalau Muhammad sebagai Rasulullah, betul tak? Nabi Muhammad, segala kehendak Allah, Allah curahkan pada Muhammad melalui wahyu. Lalu kita pula tak percaya dengan apa yang disampaikan oleh utusan Allah. Kita lebih percaya daripada suara-suara yang bukan utusan Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bid'ah ada dua jenis. Ada namanya bid'ah adat istiadat, iaitu urusan dunia, dan yang kedua bid'ah dalam urusan agama. Bid'ah dalam adat urusan dunia hukumnya boleh selagi ianya tidak bercanggah dengan prinsip agama dan mendatangkan manfaat dan kesejahteraan kepada umat manusia. Contoh, segala penemuan baru dalam bidang sains teknologi seperti komputer, TV, video, telefon, kapal terbang, kereta, telefax, kalkulator dan lain-lain. Mereka cipta perkara baru dalam hal ini dibolehkan karena kaedahnya asal usul hukum adat adalah boleh. Ini berbeza dengan bid'ah dalam urusan agama karena kaedah dalam ibadat, asal usul dalam ibadat adalah dilarang kecuali jika ada suruhannya dari Allah atau Rasulnya. Oleh sebab itu, bila kita hendak buat satu-satu ibadat, perlu tak mengetahui terlebih dahulu ada Nabi buat tak perkara ini? Perlu tak? Perlu. Nah, bid'ah dalam urusan agama terbagi kepada dua. Nah, bila bid'ah dalam urusan agama pula kita dapat bagi kepada dua. Bid'ah dalam akidah, seperti munculnya aliran-aliran baru seperti Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Syiah, termasuk tak Qadiani dan lain-lain yang sangat jauh dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Itu namanya bid'ah dalam urusan akidah. Bid'ah dalam ibadat pula, bid'ah jenis ini terbagi kepada empat. Bid'ah dalam asal ibadat, iaitu membuat ibadat baru yang tidak disyariatkan, seperti salat fidyah, salat hadiah, tawaf mengelilingi kuburan, keramat dan lain-lain. Tawaf kuburan keramat ini berlaku di Mesir, bukan di tanah air saja. Sesetengah atau segelintir orang Mesir beranggapan keliling 7 kali kuburan Imam Asy-Syafi'i sama dengan pahala sekali umrah. Jadi tak heran kalau di tempat kita yang jauh daripada negara sana buat perkara-perkara tak senonoh. Di sana pun ketika balik dari Arab Saudi ke Malaysia, Ustaz singgah di Mesir, ziarah beberapa tempat. Masjid, di antara masjid yang ziarahi namanya Masjid Hussein. Kami agak heran juga, banyak wanita-wanita yang berkerumun di mihrabnya. Tanya pada penjaga, ada apa itu? Masjid Hussein ini mereka meyakini di sinilah ditanam kepala Hussein yang dibunuh. Kata mereka, bila mereka yang hamil ingin anak lelaki ke anak perempuan ke, kena minta di sini. Makbul.
Betul tak itu semuanya amalan khurafat? B, bid'ah karena menambah pada ibadat yang disyariatkan, umpamanya menambah bilangan rakaat dan pusingan tawaf, sa'i dengan sengaja. Kalau menambah karena ragu bilangan, boleh tak? Boleh. Dalam salat ragu, salat asar antara 4 ke atau 3, maka kita hendaklah yakini bilangan 3 yang kecil tambah 1 dan sujud sahwi. Begitu juga untuk tawaf, untuk sa'i. Tapi untuk tawaf dan sa'i, pusingan umpamanya ragu 6 ke 7. Lalu dalam hal ini kita kena yakini 6 tambah 1. Tak payah sujud sahwi. Tawaf sahwi. Allahu Akbar. Itu bid'ah lagi. Bid'ah lagi. Allahu Akbar. C, bid'ah dalam sifat atau cara melaksanakan ibadat yang disyariatkan, umpamanya berzikir dengan suara lantang dan bersama-sama dengan menggoyangkan badan dan lain-lain. Bid'ah lagi. Termasuk bid'ah dalam agama tak? Yes. Dan terakhir, bid'ah karena mengkhususkan waktu yang tidak pernah ditentukan oleh syarak atau agama, umpamanya membaca surat Yasin hanya malam Jumat, kenduri hari ke-3, ke-7, ke-40, kematian dan lain-lain, juga termasuk bid'ah agama. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Kita